Kardom don marlitum, Saron Bey Mixes Video YouTube channel along nanglitum kadokave don aphan sitame pini arni keme kardom. Pini lethot ta ilitum Karbi alamthe ajor aphan areng kelok alam pen, Hindi alam pen, Assamese alam pen kopusonsi ke-irpon padoma charlipon-iklonang lapen nanglitum jongsi neli la YouTube channel subscribe-ik lam te subscribe ringtinon, anparta neli Facebook page Saron Bey pu do, rat tame follow ringtinon. To nang pangchengpon-iklonang pini kechengsi alamthe labangke Lim Longtong. Monit ta Lim Longtong ong pupo mati di, la Lim Longtong pu alamthe aphan areng kelok alam pen ke crazy pusi pudam-iklo lapen idiot pu ta pudam-ik. Assamese alam pen ke bolia, than thik nuhua luk pusi pudam-iklo lapen Hindi alam pen ke pagal, bewakuf pu lasonsi ke-irpon padolo. Thu alamthe labangke Leng Longtong. Labangso alamthe ajor aphan areng kelok alam pen ke rule, rock pu lapusonsi ke-irpon padolo. Hindi alam pen ke lurka, hil pu lapusonsi ke-irpon padolo lapen Assamese alam pen ke lorsol pusonsi ke-irpon pado. Adun thu alamthe labangke lengphit, damphit pu aphan areng kelok alam pen ke a street to go through pu lasonsi ke-irpon padolo lapen Assamese alam pen ke luta, tomal kora pulo. Hindi alam pen ke ke madhyam se jane ke liye pulo lapen Assamese pen tame tar majere jaboloi pu lapusonsi ke-irpon padolo. Adun thu alamthe labangke lengpum. Lengpum aphan English alam pen ke pestle of husking paddy pusi pudam-iklo. Lapen Assamese alam pen ke urol mari pulo, lapen dheki pu ta pudam-ik. Hindi alam pen ke dhan chhilne ka mushal pusi pudam-iklo. Jusi alamthe labangke nahok, nahok detlo pupo mati di, la nahok aphan areng kelok alam pen ke fruitless, no gain pu lapusonsi ke-irpon pado-iklo. Assamese alam pen ke bifol, kuno lab nai pulo, Hindi alam pen sitame koi labh nahi lapusonsi ke-irpon padolo, pen nirarthak pu ta pudam-ik. Te pini video along kelang-ik avelo, tumi thangme kardom.